Ma sättisin esitluse nõnda, et esialgu vaatame siis DNA kohta info üle. Ma ei ole päris kindel, kui palju kuulijajast teil meeles on, kes nüüd igapäevaselt selliste teemadega ei tegele. Ja sellelt on vast kasulik, et me vaatame sellise põhivara, mis on enam vähem gümnaasiumi taseme nõutav tarkus, vaatame koos üle. Ja pärast seda saame siis rääkida juba isikute tuvastamisest. No me saame rääkida isiku tuvastamise puhul näiteks kurjategija tuvastamisest DNA järgi või isaduse tuvastamisest või siis näiteks katastroofi ohvrite säilmete tuvastamisest masskatastroofide puhul. Ja kõige lõpus, kui meil aega jääb, siis on tegelikult sama teemaga seotud slaidid DNA paljundamisest, mis on ju kõne all siis, kui me võtame DNA proovi kusagilt näiteks õnnetuskohast või siis kurjategija mingisugusest vereplekkist, vererakkudest. Et siis on vaja seda DNA-d paljundada ja see teema on juba võib-olla veelgi keerukam, ma jätsin selle kõige lõppu, aga peab lihtsalt eeldama, et tavaline on see, et isiku tuvastamisel mingist proovist, mis on kuskilt leitud mingisugune bioloogiline proov, et seda DNA peab ka paljundama. Aga avalehel siin DNA kaks spiraali, mille struktuur on teada 1953. aastast. Siis Watson ja Crick olid need teadlased, kes selle keemilise struktuuri avastasid. Ja tegelikult natuke varemgi oli muidugi DNA uuritud, aga eriti pärast seda sai alguse siis DNA-ga nii-öelda mängimine, ka geenitehnoloogia nagu uue jõu. Ja alumisel pildil on nüüd näha pärast jutuks tulev DNA selliste kogumike vaatlemine laboris geelil ultravioletti valguses. Nii ma läheks DNA juurde, et jälle võite mulle siin kõrval ka märku anda, kui midagi on kohe segast või arusaamatud või kui on hästi lihtne juba kõikete keskkoolist peale väga hästi mäletate, kus see DNA on ja missuguse ehitusega ta on. Aga kahjuks ja ilma ehituse üle vaatamata me ei saa sellest isiku tuvastamisest muidu väga hästi aru. No, inimesel ja üldse loomadel, ka taimedel on, ja ka seentel siis, on DNA rakutuumas, rakutuumas kromosoomidena. Ja tegelikult leidub natuke DNA-d ka igas rakus mitokondrites. Pärast on üks suurem rakupilt ka, kus saab neid mitokondrit paremini näha. Aga peab siis arvestama, et kuigi põhiline pärilikkus on siin rakutuumas, on natukese DNA-d, ehk natuke pärilike tunnuseid määratud ka mitokondris olevas DNA-s. Mitokondri on niisugune rakku osa, kus toodetakse muidu energiat. Aga see on siis ka DNA-d sisaldav rakku organell. Ja kuna me jõuame siin esimeses jutu poolest selleni, et ma palun teil, kes vähegi saab, ise tee oma DNA-d eraldada suuõõne rakkudest, siis ma hakkan rääkima sellest, et kus see DNA paikneb ja mida selleks on vaja teha, et DNA-d kätte saada. No, rakku on igaüks õppinud ja te näete siin nüüd rakku osasid. Need roosakamad on siis mitokondrid ja keskel on siin suur rakutuum, milles on siis kromosoomid. Aga rakutuum on niisugune rakku osa, millel on omakorda ümber membraanid, nii et järelikult kui me tahame kromosoome kätte saada ja sealt DNA-d kätte saada, siis me peame selle tuuma membraanid ära lammutama. Nüüd veel selline bioloogia põhitarkus, et igasugune membraan, võtan korra tagasi, nii siis igasugune membraan, näiteks siis rakku ümber olev membraan, mis on igal rakul olemas, kui ka tuuma ümber olev kahekordne membraan. On tegelikult ühesuguse ehitusega ja ikka räägin seda selle pärast on siin tuumas, siis me peame lammutama ära selle rakumembraani ja peame lammutama ära tuumamembraanid, see oli siis kahekordne membraan. Ja nüüd iga membraan on niisuguse võibast öelda rasvainelise ehitusega, täpsem termin on lipiid või fosfolipiid. Fosfolipiidide kaksik kiht moodustab seda membraani koos valkudega. Ja nüüd me saame juba öelda, et lõpuks DNA-ni jõudmiseks me peame saama lahti nendest fosfolipiididest, mille varjus siis, mille taga seal rakku tuuma sees DNA on, ja ka valkudest,
sest kui me tahame ikkagi ainult DNA-ga tegutseda, siis me peame need lipiidid ehk rasvained valgud kõrvaldama. Nüüd on pildil rakutuum. Ikka selle sama eesmärgiga, et siin on paremini näha see topelt või kahekordne membraan ja seal sees siis kromosoomid. Üks DNA molekul moodustab siis ühe kromosoomi. Ja veel kord väiksemaks minnes, kui rakutuumas jõuame kromosoomideni, siis DNA molekul, mis muidu on niisugune kaksikspiraal, nagu siis seda üle poole sajandit tagasi kirjeldati, on pakitud kokku teatud valkude abil. Ja jällegi meie mõte on, et kui me tahame puhast DNA saada kätte, siis need valgud, slaidid on nimega histoonvalgud, nendest valkudest peame siis lahti saama. Ja samas on jällegi see pakkimine looduses väga oluline, sest kui kromosoome on vaja liigutada, siis ei saa sellised pikki DNA niite väga hästi kuskile terida, kuskile jagada, kas või taku jagunemise ajal. Vaid tähtis on siis liigutada neid pakituna, nagu ikka on pakituna asju parem transportida. Ja nüüd ma lähen ikka veel väiksemaks. Mäletate, et me alustasime rakust, siis rakutuumast ja membraanidest ja ka kromosoomist. Ja nüüd, kui me jõuame DNA juurde, siis me tegelikult hakkame nägema seda tähistust, mida kasutatakse siis ka igasuguse geneetilise info kirja panekuks. Ilmselt on veel meeles, et DNA koosneb teatud üksikosadest ja sageli ütlevad õpilased selle kohta lihtsalt tähed, et DNA justkui koosneb tähtedest, aga tegelikult me peaks ütlema korrektselt, et see DNA koosneb väga paljudest üksikosadest nimega nukleotiid. Ja ma katsun siin slaidil nüüd kursoriga piiritleda siin nukleotiidi, sest need on nüüd need üksikjupid, millest me hakkame hiljem ka rääkima. Nukleotiid koosneb siin kolmest osast. Ma näitan siin T-tähe juures, et selle nimi on ämmastikalus. Ma ei pea seda väga praegu meelde jätma. Siis on siin üks saharid, monosaharid, nimega desoksüriboos. Siis on fosforappejääk. Et te näete, et need kolmikud korduvad kogu aeg ja niiviisi moodustavad nad pika DNA ahela. Niisiis üks nukal, teine ka koosneb kolmest osast ja nii edasi. Nii et praegu mul pildil on siis 12 nukleotiidi, ehk võib öelda siis 6 nukleotiidi paari. Ja nukleotiidid käivad siis omavahel paaris. Keemias öeldakse, et see on vahel vesinik side, aga bioloogia mõttes on olulisem rõhutada, et need nukleotiidid, ehk siis lastekeeles tähed, need ei paardu mitte summaliselt oma vahel, vaid nad paarduvad teatud kindla reegli järgi. Seda kutsutakse komplementaarsuseks. Ja on siis nõnda, et see adeniin, ehk A, paardub alati T-ga, tümiiniga, ja G, ehk siis guaniin. Kõrval on toodud nende keemilised struktuurid, aga neid ka ei pea kuidagi meelde jätma. Aga G siis paardub sütosiiniga, C-ga. Et midagi ei juhtu, kui te praegu vaatate lihtsalt, et A ja T käivad alati paaris. Siin alga, A on T-ga või T-A-ga. Ja G on alati C-ga paaris. See on puhtalt keemilise sobivuse järgi, nagu siin kõrval võite natuke aimata. Miks see on nüüd neile oluline teada? Nimelt, kui rakk paljuneb, siis ju peab tekitama ka tulevasse rakku DNA koopia. Ja see koopia ei saa ju olla suvaline, et muud kui ehitame mingi suvalise DNA, siis oleks ka meie pärilikus väga suvaline. Aga pärilikus seisneb ju selles, et me peaks saama sarnased rakud ja sarnased isendid pärast. Ja siit on üsna hästi juba aimata, et see pärilikuse täpsus ja edastamine tagatakse just nende nukleotiidide üksikosade täpse paardumisega. Nii et A vastu tuleb ikka T, mitte mõni muu nukleotiid. Seega me saame siis DNA-st teha üsna täpsed koopiad. Kui see koopia tegemine läheb natuke nässu looduses või rakus ka, siis me ütleme, et võib tekkida mutatsioon. Siis see nukleotiidide järjekord võib siin olla muutunud. Ja tuntakse näiteks ka niisuguseid geneetilisi haigusi,
mis ongi põhjustatud üksnes sellest ühe nukleotiidi vahetusest, ühe selle DNA ehituskivi muutusest. No ma loodan, et need tähed vähemasti meelde jäävad, ehk siis nukleotiidid A, T, C ja G. Nüüd on natuke infot selle kohta, et kui palju seda DNA-d siis nüüd meil on. Tegelikult nagu öeldud, ta on meil kokku pakituna. Kui ta aga lahti arutada, siis me näeme, et ta võiks olla umbes 3 meetrit. Aga nagu enne öeldud, et ta on valkude abil ilusti kokku pakitud spiraaliks ja siis veel kord spiraaliks ehk superspiraaliks. Ja teisi tekib meil siis selline kromosoomi, võime öelda siis selline jupp või jublakas, mida on hea liigutada, kui rakk jaguneb. Ja sellest nukleotiididest, nii vabandust, rääkid köhin siin, nendest nukleotiididest arvuliselt, et inimese igas rakus, tähelepane, igas rakus, see on ju tohutu hulk, rakke võib meil olla kusagil 10-aastas 14 või 10-aastas 15, on meil nukleotiide siin miljardeid. Lähen korraks tagasi eelmisele slaidile ja iga nukleotiid oli siis paardunud omale sobivaga. Nii et kui me võtame inimese ühe raku DNA, siis me võiks öelda, et seal on 6,6 miljardit nukleotiidi, ehk siis 3,3 miljardit nukleotiidi paari. Selle pildil, nagu ma enne mainisin, on 6 paari. 3,3 miljardit on märksa suurem hunnik nukleotiide. Edasi, nagu öeldud, see DNA pikk molekul on pakitud kromosoomidesse ja inimesel on kromosoome igas keharakus 46. Sugurakkudes, ehk siis spermatosoidis ja munarakkus on neid 23 ja see on ka loogiline, et kui sugurakud liituvad 23 plus 23, siis me saamegi inimese normaalse keharakkude kromosoomistiku. Kromosoomide arv iseenesest ei ole väga oluline näitaja selle poolest, et kui tark või kui arenenud keegi elukas on. Ma võtsin siin kõrval ühe lehe lahti enne ja vaatasin, et näiteks gorillal on 44 kromosoomi, aga ka kartuli taimel on 44 kromosoomi. Ja ma korraks piilun nüüd kõrvale, et näiteks kanal on 78 kromosoomi ja eeslil oli 72. Nii et me tegelikult ei saa öelda, et nüüd kana oma suurema kromosoomi arvuga või eesel oleks meist ju targem. Nii et kromosoomide arv ei näita tegelikult selle otseselt selle isendi arengutaset. Nüüd te näete ühte niisugust pilti, kus on kõik see pärilik informatsioon nende nukleotiidide ehk siis tähtede jutumärkides. Tähtede abil kirjas ja tegelikult on juba tükk aega tagasi teadlased jõudnud ka inimese genoomi, inimese DNA ära järjestada, ehk siis kirja panna sellise 3,3 miljardit paari sellise järjekorra nukleotiididele, mis siis tegelikult määrab meie pärilike tunnuseid. Ja võib öelda, et siis üks geen, ei ole kindlada nüüd minul vähemasti, et kui pikk mingi geen on, aga kui me ütleme, et geene on inimesel umbes 25 000 ja inimesel on 46 kromosoomi, siis jagades saame umbes, et 500 kuni 1000 geeni on ühes kromosoomis. Ja kui te nüüd jagate veel näiteks 3,3 miljardit 25 000 geenile, siis saab umbes teada, et miljotiidist nendest ATCG, nendest koosneb siis üks geen. Aga geene on ka erineva pikkusega ja geeni mõiste on üldse natukese keerukam jutt, millest ma praegu ei räägi. Miks niisugust järjestamist on vaja teada? Siin me saame kohe juba jõuda sinna, et see järjestus võib olla teatud kohtades inimestel, aga loomulikult eri liikidel kindlasti erinev. Ja siin on üks rohekama tooniga järjestus ATG, nukleotiidid siis ATG ja suvalise näitena ma saan öelda, et näiteks kui minul on rakkudes järjestuses ATG selle koha peal, siis kellegi teisel, näiteks Ingridil on võibolla ATC ja see vahetus siin, ühe nukleotiidi erinevus, ongi ju üks variant, kuidas me saame isikutel vahet teha.
kui me järjestame teatud koha DNA-st, järjestamine, me saame niisuguse nukleotiidide rea, mis inimesel siis rakus on. Ja ühe selle tähe ehk ühe nukleotiidi erinevus on üks võimalus, kuidas me saame isikutel vahet teha. Suures osas on ju inimeste DNA sarnane, kõik on ikka inimesed. Ja siin on veel üks niisugune gümnaasiumitarkus, millest ma libisen praegu üle, kui hiljem aega jääb ja teil küsimusi on, siis võib-olla räägiks rohkem, aga on üks selline põhireegel molekulaarses bioloogias. See on praegu sama tähtis nagu võib-olla Newtoni seaduse füüsikas või mõned muud reeglid keemias või teadustes üldse. Ja nimelt siin öeldakse skemaatiliselt, et inimese ja üldse organismide DNA määrab kõigepealt RNA ja RNA järgi valmistatakse rakkudes valke ehk proteiine. Ja kui me räägime juba valkudest, siis saab öelda enam vähem, et siis on määratud ka meie tunnus. Meil on kas või kõige silmab torkavamad valgulised osad on juuksed ja küned ja kindlasti veel teatakse hemoglobiini. Kõik nende valkude ehitus on siis tegelikult määratud DNA poolt. Ja see määramine või määratus, võtan korraks tagasi slaidi, sõltub sellest, missuguses järjekorras ja kui palju neid nukleotiide siin geenis või siis antud DNA lõiks on. Järjestus on väga oluline, järjestusest sõltub, missugune tuleb inimese või üldse organismi valk. Ja kõrval on siin võib-olla jälle keskkooliõpikust tuttav geneetilise koodi lugemise selline päike, öeldakse koodi päike, mille järgi siis loetakse seda, et kui meil on teada juba DNA ja RNA järjestused, siis me saame teada selle koodi päikse järgi, missugune aminohappe sinna valku tuleb. Aminohapete nimesid te näete siin välisringil. Aga ka selle koodi päikse lugemist ma täna ei kavatsenud pikemalt seletama hakata. Tähtis on siis meelde jätta, et DNA määrab meie valkud ja meie tunnused. No näiteks kas või ensüüm valke inimeses öeldakse olevat umbes 3000. Ja siis hakkavad ju sinna liituma kõik verevalgud, immuunoglobuliinid ja kõik muud verevalgud, lihasvalgud ja kõik ehituslikud valgud, mis meil kehas on. Nüüd mul on niisugune ühtlasi küsimus ja teiseks ka jutt sellest, et tegelikult on hästi lihtsate vahenditega võimalik ise enda DNA-d nähtavaks muuta. Me küll ei näe tema järjestust muidugi, nukleotiid on siiski nii väike jupike sellest DNA-st. Aga niisugune lihtne katse tegemise võimalus, et te võite mulle siin chatis kõrval jututuas öelda, kas keegi kavatseb ka ise praktiliselt seda läbi viia. Et siis ma peaks jätma natuke see aega. Kasite taas slaidi, tööjuhend tuleb teile ette. Selline nii, viin on külmas, ma näen, tublid ma näen. Ka mul on siin kõrval vastavad vahendid olemas. Et võibolla kui väga palju teie proovi, siis ma näitan põhimõtteliselt ära selle üsna ebaviisaka katse, kus tuleb topsi sühitada. Aga kes kaasa teeb, siis ma võibolla jätan väikse pausi, et ei juhata seda tegema hakata. Ma katsun suuliselt vahendada, et ehk läheb niiviisi kiiremini. Et kõigepealt, kui teil on ka sool kõrvale võetud, kanda soola lahus. No 18% ei ole praegu väga oluline, et nüüd täpselt seda konsentratsiooni mõõta. Tähtis on teha kanda soola lahus, mis aitab siis DNA sadestuda ja nähtavaks tulla siis pärast. Aga te peaksite sülitama katseklaasi. Ma võtan nüüd endal ka ühe kõrvale. Ma katsun teile näidata siin. Siin on juba see jube kila ehk sülg toob siis sees. Ja Tiina on teinud väga tore ja tuleb tõesti välja ka õpilastega, olen ma klassis teinud ja tuleb üsna kiirelt ja ruttu. No selline jube topsike on mul siin valmis. Teil, kellel ei ole, siis sülitage sellisesse kas katseklaasi või me õpilastega kasutame sellised lillepoe lõikelille topsikesi. Aga ma täna ei võtnud seda sellepärast, et see on natuke see vähe läbipaistav. Ma ei saa seda nagu väga DNA-selt pärast näidata. Nii siis sülitate topsi. Siis isan sinna nüüd nõudepesu vahendit, olge fieri või mõni muu. Katsun siin oma ekraani ees natuke tilutada siis.
paar-kolm virka on piisav. No, siin ma näitan teile lihtsalt kiiremini ära, ma ei tea, kas mul nüüd kohe kiirelt see katsega välja tuleb. Nüüd ma peaksin segama paar minutit. Ja no, ma katsun siin pipetiga või loksutades ükskõik, mis moel teda segada. Ja seda peaks tõesti tegema natukse kauem, siis kui nüüd hetke, et paar minutit. Võib-olla seni te võite siin kas arvamust avaldada või midagi küsida. Ja ma võin ka slaidi selle esitusega edasi minna, kui enamus teist katset ei tee. Võite mulle kõrval äkki siin märku anda, kas keegi teeb katset kaasa, siis ma tean, kui kiiresti ma edasi lähen. Ah, tubli, Birgit, Birgit teeb. Nüüd kui segan põhimõtteliselt võin ma ka nüüd teemaga edasi minna, te loksutate siin paar minutit seda. Ja ainult feeri, jah. Just nimelt, feerit tilgutati seda nõudepesu vahendit sinna sülje peale ja loksutad selle segi ja võimalusel siis segad teda nii kui see annab mingisuguse tikuga. Merilile ma ei oska kohe vastata, üldiselt peaks sobima näiteks igasugune pesuvahend, see tähendab nii-öelda detergent, ehk pesupulbrivesi, pesukeelivesi, et kõik, mis vähegi sellist rasva lammutab, nii nagu me nõudepesuvahendid kasutame ju muidu selleks, et nõudel rasva kihti maha saada, siis nüüd ta lammutab meil neid rakumembraane siis samal ajal. Rakumembraan oli ka rasvalise ehitusega. Piitse ehitused. No, ma mõtlen, et pesukeelivesi, selline lahendatud pesukeelivesi oleks parem. Nii, ma ise katsun katsega kiirustada, et oletame, et mul on ära loksutatud. Võib ka niivisi teha, nagu ma siin ekraanil üritan teha, nagu keemikud segavad, kiiremini muidugi, et pea alaspidi, pea ülespidi selle katseklaasi. Ja pärast seda tulebki peale panna natukene soolalahust, see 1 milliliiter, vähemasti õpilased küsivad, et palju see on, et ma teile ei maininudki, see on siis kuub sentimeeter, et siis võib öelda, et sellise katseklaasi mõttes umbes sentimeetri kõrguseni, sentimeetri kõrgust lisaks tuleb seda vedelikku. Nii, ma katsun ise hakata soola lisama, mul on siin lihtsalt üks tavaline keeduklaas või topsike või pits. Kallan selle kõrval nüüd siis tilgakese soolalahust. Ja jälle natuke aega loksutate selle soolaga koos. Seda ei pea nüüd tegema mitmeid minuteid, vaid mõne aja lihtsalt natukene. Ja viimane etapp on see, kus te kallama nüüd seda külma kanget piiritust või vähemasti viina, kellel on. Meil lüüakse ju ka 80 graadist liiviku viina, see oleks täitsa hea ja paras selleks. Aga ma võtsin nüüd koolist kaasa sellise tehnilise piirituse, mis on ka jahedud. Minul läks igatahes see katse väga vahule praegu, koos veeri ja süljega, nii et ta ei ole võibolla pärast teile siin väga nähtav tulemus. Aga viimane etapp ongi see, kus te peaksite lisama nüüd etanooli. Ja nagu öeldud, mööda katseklaasi serva, ehk siis panete selle ükskõik pudeli suu või niivis, et ta ei oleks mitte otse, ei kalla pärsti sinna sisse, vaid tasakesi mööda serva lasete nõrguda siis etanoolil. Ja seda peaks te lisama kusagil 2 kuupsentimeetrit, ehk umbes 2 sentimeetrit katseklaasi mõttes, ka rohkem võib. No, ma siin nüüd lisasin ja selles samas etanooli läbipaistvas kihis. Vaevalt teil siin selle veebikaameraga väga näha on, aga alaosas on mul seal üks lönnike. Ta võibolla tuleb vasti ka sinna läbipaistvasse kihti hõljuma. Aga selline natukese sültjas või nagu kokku pakitud niitjas plönn ongi siis tegelikult DNA. No, ilmselt on seal midagi muud ka, tega me seda ei saa nii lihtsa katsega teada. Aga no, vähemasti illustreerimaks, et DNA-d on võimalik eraldada rakust, selline katse võiks sobida. Panenki teile siia kuskile ette. Mul on ta suhteliselt ala, ütleme keskosas katseklaasil. Lönnike, ta paremal juhul tuleks rohkem hõljuma sinna üles poole. Hakkasin natuke veel näidata siit.
võib-olla niiviisi see plönn on nagu paremini näha seal läbipaistva kihi ja selle häguse kihi keskosas umbes. Et siis niisugune niitjas hunnik peakski olema teie DNA. Meil ei jää praegu, et me ilma labori vahenditeta seda nüüd tõestada ei saa. Võib-olla seal on mingid rakuosasid veel, mingisugused valke, mingisuguseid lipiide külge jäänud. Aga loodame või usume siis, et see oli see DNA. Nüüd mulle tundub, et ma läheks selle esitusega edasi, mis oli see teine ja võib-olla huvitavamgi pool isiku tuvastamisega. Aga te võite veel katset rahulikult jätkata, ju te saate kuulata ka samal ajal. No nii, inimeste erinevus on tegelikult DNA järgi väga väike. Siin protsendid on toodud, nende üle võib ka vaielda, mõned ütlevad, et meie erinevus on kuskil 2% nukleotiidides ja nende järjekorras. Nukleotiid oli siis üksik DNA jupike ja neid oli inimesel umbes 3,3 miljardit paari. Tegelikult, kui te välja arvutate, siis 1% ei ole sugugi väike arv. 3,3 miljardist paarist 1% on juba päris suur kogus DNA tegelikult. Aga protsentuaalselt tuleb ka tõesti väga väike, mõned ütlevad ka 0,1%, aga see sõltub siis, kuidas sa asjale teadlased on vaadanud. Ja seda peensust ma ei jõua ka praegu ära selgitada. Aga siiski väike erinevus teeb meid siis erinevateks inimesteks, kaasa arvatud eri soolisteks inimesteks. Ja erinevused ongi ju need, mille järgi me saame isikut tuvastada. Selle 99% järgi me oleme kõik samad ja me ei saa isikutel vahet teha. Tuvastamisel oli meil siis ju eesmärk, et eristada inimesi, teha neil vahet. Praegu geneetikud ütlevad, et on kaks sellist põhilist erinevuste gruppi, mille järgi saab isikutel vahet teha. Ühest oli meil enne natuke juttu. See punkt 1 näitab, et üks erinevus seisneb selles, et meie järjestused on erinevad, nukleotiidide järjestused. See oli siis see näide, et kui näiteks kuskil geenis on minul A, T, G, C, siis kellegi teisel on seal võib-olla A, T, G ja uuesti G või uuesti A. Nii et ühest nukleotiidist piisab juba teatud kohas, need kohad on ka teadlastel uuritud, kust kohast võiks proovida võtta. Sellest ühest erinevusest piisab, et juba öelda, et see on teine isik. Ja muidugi kõigi nende tuvastamiste puhul ja ütlemalt proove võetakse ikka paljudest kohtadest. Siin üksik järjestuse puhul, no vist pärast on ka slaidi peal, see on see, proovivõttu kohtasid on umbes 50 või isegi rohkem. Et siis me saame lõpuks päris kindlalt öelda, kui iga koha peal on need erinevused näha, et see DNA, kaks DNA-d on erinevad, et nad kuuluvad erinevatele inimestele. Levinum viis on siin punkt 2. See on siis see pikkuse järgi varieerumine. Ehk siis DNA lõigud ei ole kõik igal pool ühe pikad. Esimese kohta on nüüd paar slaidi veel. Ja teise kohta ma räägin veelgi pikemalt. Esimene oli siis see, et meil on järjestuses sellest 3,3 miljardist paaris järjekorras võttes on erinevused. Näiteks siin isik 1 ja 2 eristuvad siin siis T ja A poolest. Nukleotiid T või nukleotiid A. Eesikul kolmel on siin ka omakorda üks koht siis. See neljas nukleotiid siin on G, teistel on C. Ja neid juba järjestades siis isikute DNA proove järjestades saame siis öelda, et isikul on erinevus teisega. Ja keerukas sõna polümorfism, ma all üritasin defineerida, et see tähendab siis esinemist mitmes vormis või varieeruvust. Ehk siis ühe nukleotiidilised varieeruvused on siin inimeste ja üldse organismide DNA-s. Nüüd teine, vabandust, üks slaid on veel selle nukleotiidide erinevuse kohta. Inglis keelest tulenevalt öeldakse niiviisi lühendatult SNP, ehk siis single nukleotide polymorphism, üksiku nukleotiidi polymorphism ehk varieeruvus. Ja siin on näidatud veel kord see, et muidu on isikute DNA-d samad, AT, teisel ka on AT valguses, ja siis mingi koha peal on nukleotiidi paar teistmoodi kui teisel isikul. Ja levinum viis hakkab tulenema, isiku tuvastamiseks levinum viis hakkab tulenema sellest infost, mis on siin slaidil.
Nimelt inimese DNA-s öeldakse, et on geene ehk neid DNA lõike, mis määravad tunnuseid, on umbes 5% sellest 3,3 miljardist. Ja 95% on selline DNA, mida me kanname kaasas ja kopeerime oma järglastele, aga see on selline DNA, mis ei määra ühtki valku, ühtki tunnust meil. Ta on kuidagi evolutsioonis meiega kaasa jäänud. Aga oma järjestus on nüüd sellelgi DNA-l. Nii et tegelikult nii geenis kui ka kõiges selles ülejäänud DNA osas esinevad niisugused kordused, mida jagatakse kolmeks, kas siis pikad, keskmise pikkusega. Siin te näete nukleotiidide arvu järgi antakse see pikkused, on need siis tuhandekordse nukleotiidi pikkusega, sajakordsega. Või siis on lühikesed, näiteks 2 kuni 6 nukleotiidi pikkused kordused. Ja see korduste hulk on sageli erinevatel inimestel erinev arv kordi. Lasku seda nüüd näidata ka. STR muide tähendas siis seda, et on short tandem repeats, ehk siis eesti keeles võib öelda lühikesed kordusjärjestused. Lühikesed kordusjärjestused. Lühike oli ta selle poolest, et ta koosneb näiteks 2 kuni 6 nukleotiidist. Siin te näete 4 nukleotiidilist kordust. Ja repeats või kordused tähendab seda, et isikuti võib olla neid korduvaid lõike, siis erinev arv. 3-kordne, 3 korda seda kordust, mida siin käsitletakse, ja teisel on 4 korda. Ja siit te saate juba üsna hästi aru, et kui me vaatame inimese DNA-d, siis ühe DNA on teatud lõigu mõttes pikem. Kas või selle 4 nukleotiidi võrra, ehk 1 korduse võrra pikem. Ja see võimaldab meil jälle isikutel vahet teha. Ühe inimese DNA lõik teatud teadlaste poduulitud kohast on pikem. Ta võib olla ka 10 korda näiteks, teisel on 3, kellelgi on 10, kellelgi on 7, siis antud järjestusi. Ja niisuguseid järjestusi tuntakse nüüd geneetikute arvates umbes 1000 või mitmeid tuhandeid kogu selle raku DNA peale. Et meil on tegelikult väga palju kohti DNA-s, kust me võiks võtta proove, et selgitada, kas minu või kellegi teise isiku DNA on seal sama pikk või ei ole. Kui on sama pikk, siis me võiks öelda, et me ei eristu, me oleme samad isikud. Aga kui kellegi on rohkem neid kordusi, siis me saame öelda juba, et see on teine isik. Igatahes pean ma rõhutama, ma tulen slaidi korda kasvasi, pean rõhutama seda, et see pikkuse järgi ja korduste hulga järgi määramine on kõige levinum just nüüd nende lühikeste korduste ehk STR-ide järgi. Pikad satelliidid või need pikad kordused on ka võimalus määrata isikute vahelist erinevust, aga neid kasutatakse vähe. Tiina küsib, kuidas tuntakse ära sugulasi. Lühike vastus on, ma päris ei saa aru, et mis mõttes tuntakse. Näo järgi on humoorikas vastus. Aga tegelikult tuntakse ära ikkagi DNA sarnasuse järgi. Nendel on nende korduste hulkad näiteks sarnasemad mitmes kohas. Aga kuna nad eri isikud on, siis ikkagi nad eristuvad mõnes kohas ikkagi. Et korduste hulga järgi või siis selle järgi, et neil on neid üksikute nukleotiidide erinevusi vähe. Või nad on lihtsalt väga sarnase DNA järjestusega. Ja mida kaugem sugulane, seda siis suurem on erinevus. Nüüd ma jõuan selleni, et kuidas me selle DNA siis järjestuse teada saame, selle isikute vahelise erinevuse. No kõigepealt, nagu te peaaegu praegu tegi, võetakse mingisugune bioloogiline proov, on see mõni luu, kellegi sperma plekk taolise kuriteo puhul, vereplekk ja sülg, nagu te nüüd tegite, kuigi süljes otseselt ei ole meil mitte DNA-d süljes endas, vaid see tuleneb sellest, et sülje sees on nüüd suuõõne rakud, suuõõne limas, kes ta rakud jõuvad rakku seestama. Muidu on lihtsalt vedelik, eks ole, oma ensüümiga seedimiseks, aga sülje sisse lihtsalt on kogunenud ka alati
siis suuõõnerakke ja sealt saame DNA kätte. Nüüd DNA eraldamine, natuke te saite aimu sellest katsega, et me peame siis saama lahti rakumembraanist ja tuumamembraanist ja DNA-d pakkivatest valkudest ja nii edasi. Kõigest sellest segavast ühesõnaga DNA peaks olema puhas. DNA koguse ja kvaliteedi hindamine ütlevad geneetikud selle kohta, et vahel on siiski vaja öelda, et sellest kogutud proovist ei olegi võimalik edasi isikut tuvastada, et see kogus on nii väike, kuigi tänapäeval väga väikseid koguseid ka paljundatakse laboris, kopeeritakse. Ja kvaliteet võib tähendada seda, et see proov on nii kaua seisnud, ei säilmed, keegi hukkunud säilmed, nad on nii kaua juba kuskil mullas või vaid ja vees olnud, et see DNA on ise lagunenud ja me ei saa enam väga õigeid kohti sealt õiget DNA-d kätte, DNA on ära juppimeks läinud. Ja nüüd edasi selle lühikeste järjestustega on siis lugu niimoodi, et neid lühikese järjestusi, neid kordusi, et mitu kordust kellegi on. Seda võetakse jällegi mitmest kohast. Ma lukesin ühest või vaatasin ühest YouTube'i videost, et öeldakse, et Eestis võetakse 15 eri kohast proovid, kui on vaja kohtuekspertiisi teha. See tähendab, et ühest kohast erinevusest ei piisa, et näiteks inimene süüdi mõista või kedagi isaks kuulutada või siis ütleme siis säilmed sugulastele kätte anda. Et ikkagi väga mitmest kohast on vaja võtta proove ja kui seal on kokku langevus, siis me saame öelda, et see on see isik. Nüüd küsitakse, et kui vanast proovist saab seda DNA kätte, ma pean tunnistama, ma ei tea. Küll aga kuude pikkuste proovidega ei ole ilmselt probleemi. Ja dinosauruste DNA-d on ka võetud, aga dinosauruste puhul olen lugenud sellist väidet, et see DNA ei ole nüüd enam selles mõttes kvaliteetne. Katsun siit tagasi minna, kuskile ära see õige slaid. Nii, et sellise kvaliteedi hindamine, et dinosauruste DNA ei ole enam kvaliteet, et me saaks öelda, et kõik need jupid, mis kuskil leitakse, need DNA lõigud on kõik dinosauruse omad. Seal võib olla bakterite oma, seal võib olla mingite seente oma, et me ei saa kindlalt öelda. Aga proovi selle hea kohta, nagu Merili küsib, ma jään praegu vastuse võlgu. Nüüd, kui DNA on puhastatud ja ta on meil olemas, siis toimetatakse niisugune protsess nagu elektroforees. Vabandust, ma näen enda slaidi, jätsin ühes lõigu vahepeal. Et kõigepealt siis, kui DNA on käes, siis me hakkame teda paljundama. Ja paljundatakse ainult teatud lõike sellest kogu DNA-st. See kogu DNA oli väga suur, see miljardites arveks ole. Et võetakse siis ainult teatud lõik, mis on teaduses välja uurid ja varieerus kõige suurem inimeste vahel ja paljundatakse siis neid DNA osasid, teatud piirkondi. Edasi pannakse see DNA siis nii-öelda keeli peale jooksma, ühe sellise nii-öelda süldi peale jooksma, see pilt tuleb ka pärast poole. Ja jooksmine tähendab seda, et see DNA liigub siis keeli sees. Sellise elektriväljad tõttu hakkab liikuma. Ja ma lähen siit kohe edasi, et sellest elektroforeesist kui natuke rääkida. Võtan kohe korraga ühe uue slaidi. Et kõigepealt on siis nii, et see DNA proov, mis on ära paljundatud, siis on teda rohkem, eks ole, on märgatavam. Ta on veel märgistatud teatud fluoresseeruva värviga. Ja nüüd see DNA proov, näiteks siis minu oma ja Ingridi oma ja kellegi hoopiski võõra leitud DNA kuskilt tänavalt või siis oletame potentsiaalse või arvatava kurjategija oma, pannakse siis keeli peale niivisi elektri välja. Et siin on üks lause, mis ütleb teile, et DNA hakkab liikuma positiivse elektroodi poole. Ehk siis DNA lõigud hakkavad nüüd liikuma selle keeli sees, selle elektri välja tõttu. Ja hästi loogiline on ju see, et kui DNA on lühem, siis ta on ka kiirem, väiksem jupp liigub kiiremini, ja kui DNA on pikem, siis ta liigub aeglasemalt. Ma lähen nüüd jällegi slaididel tagasi, ma ei ole päris kindel, et teil nad vahetuvad sama hästi ja kiiresti nagu mul. Vast vahetuvad, aga tagasi sellele slaidile, et näiteks siis isik number 1, kellel on seal piirkonnas 3 kordust DNA-d, selles uurikas piirkonnas.
ja isik kaks, kellel on neli, siis võib öelda, et see kolmekorduseline jupp on natuke lühem ja seega seal elektri väljas natuke kiirem. Ja neljakordusega või kümnekordusega jupikene liigub aeglasemalt, see on suurem ja aeglasem. Nii, ma siin ütlesin enam vähem ära selle keeli jutu, et too pandi keeli peale, siis värvitakse DNA-teatud värvidega ja lõpptulemusena, kui ta on seal nüüd üks tunnik ja see on taolis pilti, et on teie ees. Neid kriipsukesi, mis siis UV-kiiruses helenduvad, kutsuvad labori inimesed bändideks. Ma osutada ei tea, mis pagana bänd, aga kriipsukesed ehk ma võiks öelda DNA kogumikud, sama pikkusega, sama pikad DNA lõigud, DNA molekulide kogumikud on need bändid siis. Ja kui me siit vaatame natuke nüüd seda parempoolset pilti, siis on näha näiteks seda, et DNA lõigud on lahutunud siin mitmeks kriipsuks. Siin allpool siis, nüüd ma ei saa ise enam aru, kumb on alumine pool, kumb ülemine. Mulle praegu tundub pigem, et start on siin üleval olnud, kuhu siis pandi need proovid. Ja elektri väljas nad hakkasid liikuma siin selles mõttes alla poole. Et pikemad jupid on siin tagapool ja lühemad jupid on jõudnud väga kiiresti siis sinna teise otsa poole. Ja niisugune muster nüüd, meil on natuke aega vähe, et seda hakata jälle põhjalikumalt siin vaatama, aga niisugune muster annab meile isikute vahelised erinevused juba üsnagi kätte. Näiteks ka see, seda, et lapsel peab olema ju alati üks kromosoom emalt teine isalt, nii et tal peab üks kriipsuke vähemalt langema isa või emaga kokku. Muidu ta ei ole nende vanemate laps, eks ole. Ja siin vasakul pool on nüüd päris laboripilt sellest UV-kiirguses või UV-valguses näidatud siis nagu reaalne pilt sellest keelist või nendest kriipsukestest, mida te näete natukese helendumatena siin keeli peal. Nii, mul on üks lihtsustav slaid ka. Ma kahjuks ei leidnud sellist vabavaralist pilti, mis oleks olnud natuke parem. Ma leidsin vabavara hulgast siin sellise natukese nigela pildi, aga midagi see siiski ütleb. Et kui meil üleval siin 1, 2, 3, 4 on need punktid, kus siis hakkab DNA proov keeli peal liikuma, siis meie mõistes praegu slaidil alla poole. Me paneme siia hammastesse või süvenditesse proovid. Number 1 on ema DNA lõigu proov, number 2 lapsel, 3 on isa ja neljas on siis mittesugulane nende perele. Siis me näeme tegelikult seda, et kui me vaatame number 2, on siis laps. Laps on saanud näiteks selle DNA lõigu või siis võib öelda kromosoomi, on saanud ilmselt emalt. Ta on enam-vähem sama kaugel. Ja näiteks siis järgmised, et mul see täpike siin jookseb praegu, on ta saanud siis oma isalt. Ja üsna hästi tekib see muster, et laps ikkagi on oma vanemate laps. Ta peab olema saanud pooled kromosoomid, pooled DNA-st oma emalt, et ta need pikkused klapivad need emaga. Nende kordust või siis vähemalt isaga, et siis ükskõik kummaga, aga üldiselt mõlemaga ikkagi kuskil proovis peab ju klappimine olema. Ja number 4 oleks praegu, kui see oleks siis nüüd kahtlustatav selline mees, keda võiks pakkuda, et äkki see on lapse isa, siis DNA järgi praegu saab kindlalt öelda, et see ei ole lapse, et ema üks DNA kordus on siin all, lapsel sellist pikkust ei paista. Ja teistega on üsna sama lugu. Need klappid, need mustele klappi siis nüüd lapse DNA mustriga. Selle kohta öeldakse ka DNA sõrmejälje meetod, et see on nagu siis isikute eristamiseks analoogselt sõrmejälgedega. Ma võtan korras tagasi veel pildi. On veel niisugune nipp laboris, et kui me tahame tegelikult teada, et kui pikad need DNA lõigud on, et mitmest nukleotiidist nad koosnevad, kas näiteks 100 või 200 nukleotiidist, kui palju need tähtsad peas on nii-öelda A, T, G, C, et on need 100 või 200 või 500, siis pannakse kõrvale. Mulle praegu selle võõra pildi järgi tundub, et siin samas vasakus servas on see marker, mis tähendab seda, et pannakse keeli võrdluseks jooksma ka sellist DNA-d, mille pikkused on teada. Et me teame, et näiteks siin on 100 nukleotiidi pikkune DNA lõik, järgmine 150 oletame,
siis 200-ne, 250 näiteks, 350, võib-olla 500. Et siis me saame tegelikult öelda, kui pikad on need uuritavate isikute DNA lõigud. Et siis marker on võrdluseks ja DNA pikkuse hindamiseks siin. Marker ehk siis teada oleva pikkusega DNA jupid. Nii, nüüd on mul küll selline mõte, et ma kas väga põgusalt jõuan rääkida sellest DNA paljundamisest, aga äkki teil on vahepeal nüüd küsimusi selle tuvastamise mõttes, sest DNA paljundamise jutt on nüüd otset tuvastamisega seostub küll, aga selle võib ka praegu jätta rääkimata, et on vaja ju teha DNA paljundust ehk DNA koopleid enne, et siis toon uurida. Ja küsitakse, et kas proove saavad ka vaidlustada. See on jällegi natuke juriidiline küsimus, ma ainult julgen arvata, et jah, saavad. Ja tegelikult antakse see isiku kokkulangevus tõenäosuslikult, et ei anna ka kohtulabor minu teada 100%, et vaat ainult selle järgi saaks isikut süüdi mõista või siis sugulaseks kuulutada, et ei ole lõplikku sellist kindlust. Üldine reegel on nii, et mida rohkematest kohtadest võtta proove, mida rohkem neid eri pikkusi seal siis võrrelda. Ma enne mainisin, et Eestis on minu teada kombeks 15 erinevat kohta niiviisi võrrelda. Et mida rohkem veel võtta, seda kindlam on siis ilmselt see DNA erinevus ja isikud saab tuvastada kindlamalt. Aga jälle minu teada ainult DNA järgi ei saa kuulutada kedagi kurjategijaks veel, seal peab olema ka muid tõendeid. Aga see on muidugi üsna kindel selline tugi uurijatele, siis isiku väitmaks, et isik on see, kelle proov siis kuriteo paigal näiteks oli. Ja isadusega ma arvan sama lugu, et see ei ole 100%-line tõde, aga ta on kusagil 98-99% juures. Panen teile ühe linki siia veel, kus sa saate natuke pikemalt päris geneetiku juttu. Ma päris palju tuginesin tema sellele artiklile. Toova A-slaid on vist, jah. A-spõld, vabandus, Anu A-spõld, järgust tuntud geneetikuid, kes on sellest kirjutanud. Seal on ka natuke sellest statistikast ja sellest tõenäosusest kirjas, et kuidas siis ikkagi öeldakse, et isik on see, keda arvatakse olevat. Või siis isa on just see isik. Aga seal jääb alati väike variant, et DNA proov on kuidagi valesti läinud see tuvastamine ja on pisikene variant, et ei panna täppi. Nii ma vaatan vähem ka kella ja mulle tundub, et äkki ma jätan need ülejäänud slaidid, ma korras kõiksin nad edasi. Ülejäänud slaidid teil endal lugeda, kes huvi tunneb pärast, aga lühidalt vast saab öelda, et see meetod, kuidas DNA-d paljundatakse, on üks ühe ensüümil polümeraasil, ensüümil põhinev reaktsioon, kus siis käib üsna kiire laboris siis mõne tunniga, üsna kiire DNA-st koopiate tegemine. Koopia mäletate tehakse ikkagi kindlal vastavusel, et kui ühes ahelas on A, siis teises on T. Ühes on C, siis teises on G. See sama kindel paardumine võimaldab siis täpselt koopiate tegemist. Ja see masin, ma panin korra slaidi ette, masin on niisugune, võib-olla ka natuke teistmoodi eri laborites, aga üldiselt selline, kuhu pannakse siis pisikselt, ma näitan selle slaidil pisikselt tuubid või siis nii-öelda katsetopsid selle DNA prooviga ja pannakse mõneks tunniks masinasse, kes siis ise oma režiimi siin peab tuuri ja muud reguleerib, nii et me saame lõpa. Ja siin lõpetuseks ma ütlen, et kui te viitsite pärast vaadata seda paljundamise juttu, siis päris hea seletav videoke mõne minutiline on selle paljundamise kohta. Ja siis on üks lahe laul, mida õpilased tavaliselt armastavad, et kes laulavad selle meetodist, sest see on teadlastele väga oluline olnud, see paljundamise meetod. Aga ma jääksin nüüd küll vist pigem siia pidama ja rõõmuga vastan veel küsimustele või küsin teilt kõigepealt, kas midagi oli üldse aru saadav, eriti neile, kes ei ole sellest teemaga kokku puutunud viimasel ajal. Tore, kui oli,
ma mõtlen , et võib-olla kõige oma niimoodi rahvakeeles öelduna on kõige lihtsam öelda ikkagi , et see erinevus tuleneb siis DNA teatud kohtade pikkuste erinevusest . miks lapsed ei saa abielluda omavahel just täpikeste kokkulangevusele ? jah , nõus , et ikkagi sugulaste määramine käib ka selle kaudu , et neil siis need nii-öelda kriipsukesed või DNA kogumiku , ühepikkused DNA lõigu kogumikud on sama koha peal , seal geeni peal jooksnud . ja siis need isikud on , eks ole , samad . oi , eestlaste sugulus , teate , selle peale peaks lausa uue veebiseminari tegema ja ma peaks kõvasti valmistuma . aga küsitakse , et kas eestlased pole kõik mingit kaudu sugulased . ma tahaks vastata , et on , aga tegelikult ilmselt just ei ole , on erinevaid väiteid evolutsioonibioloogidel , et näiteks see , et eestlased osa meist ja vabandust , ikkagi kõik eestlased on pigem sugulasemad oma geneetiliselt , siis geneetilisest sarnasusest lähtuvalt on nad sugulasemad lätlastega kui soomlastega . samas keele ja kultuuri oma me teame hästi ju , et soomlane on nagu vend , aga geneetilises mõttes me oleme lätlastega lähedasemad nagu siis grupi või rahvusena . ja arvatavasti see eestlaste populatsioon on ikkagi väga segatud siinse ajaloo tõttu , et küll on siin Taani ja Poola ja Vene ja Saksa ja Rootsi verd . et me oleme ilmselt üks hästi mitmekesine rahvusgrupp . kuna siin on ajalugu niisugune olnud . mul tuleb veel üks jutuke meelde , kuigi seminari aeg saab otsa , et alguses ma rääkisin mitokondritest rakus , et see on ka selles mõttes oluline , et seal oli ka DNA-d . ja hea on äkki teada , et need mitokondrid , mis me saame enda rakkudesse , on pärit meil alati ainult emalt . kui sperm läheb munarakku , kui on viljastumine , sugurakku ehk spermi , mitokondrid jäävad maha , nad ei tungi munarakku . järelikult jääb maha ka see meie isapoolne mitokondris olev DNA . ja meis kõigis , nii meestes kui naistes , on siis tegelikult natuke rohkem oma emalt pärit DNA-d . üks on põhimass on muidugi kromosoomides , aga munarakust ehk ema poolt on meil siis see mitokondri DNA . ja seda uuritakse ka näiteks selles mõttes , et tuvastada siis esiemasid , sest mitokondri DNA järgi me saame vaadata siis ainult ema liini , kuna kõik inimesed saavad selle mitokondri DNA ainult emadelt ja ema omakorda oma emalt ja nii edasi . nii , aga ma nagu öeldud , seminari saan lõpetada , aga ma hea meelega jään veel küsimustele vastama , kui keegi tahab pärida . aga muidu aitäh kuulamast . siin on vahepeal tekkinud veel inimesi juurde , mul oli hea meel teid nimena näha , ma ei näe teid ekraani peal , aga tore , kui saite natukese teada sellest valdkonnast , millega bioloogid tegelevad . ilusat õhtut .